è attorniato un setto per i motori ebbè si qua pure pa papà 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 cazzo vero non mi ricordo niente raga c'ho una chi c'ho dietro sempre tu me levo fammi fare due curve e mi levo guarda io pure non me la ricordo benissimo sicuro eh quando è mi dici spostati come? ah vabbè ah sì vabbè dai sì sì Dica cosa sarà bello Eh ho sbagliato Mi sono salvato la vita Non lo so Bella Paolino Si libera vai libera Ciao Libera Dai Dai Eh vai Eh A sinistra c'è il cionna bis Vabbè Quindi faccio il cionna bis Oh Mezzozzo Ma loro escono parecchio più giù Allora Grazie a tutti